Tìjàní wọ ìyá àjà pẹ̀lú Yomi Fábíyì ó ní òun ni òun máa ya fíìmù ọkọ Ìyábọ̀. Èmi kọ́ mo sọ ìròyìn kúmọkùmọ ńlọ sọ ọ́. Irújà àfinúsọ ló kọ tèmi àfáà Rèbékà Adébágbèjà ni mo jẹ. Èmi tí mo gbárùkù tèwútèwú tí mo gbọ̀n yá àgbà bí ẹni gbọ̀n wú alápáyàrí ọ̀sán tí bọ́ láàrin òru. Bẹ́ẹ̀ ni Yomi Fábíyì ní ṣebí òun ni òun kọ ọkọ Ìyábọ̀ pé òun ni òun kọ sórí ẹ̀ àti ẹbí mi kọ́ àti set-up pé òun ni òun kọ́ pé kò sí anybody tó lè bá òun fà á pé òun gangan lòun máa ya fíìmù òun. Ẹni tó sọ nípa àwọn ìròyìn náà ni King Infinity ẹni tó ọmọ yìí tó kà sí yín létí náà ni Sùkúṣeré. Ìròyìn tẹ̀síwájú ẹni tó ṣe olùdarí ìròyìn náà lórúkọ lò tí ìyípadà náà ni Taofik Adébáyọ̀ Àpáta package by Fúnmi Àbáṣà. Ìròyìn tẹ̀síwájú